Bisi brumno 5 June salmario hayung gwnangwino World Environment salmari palaijago. A salo buphangrok kaio chwng, phiya a buphangrokno mwthangna bagwi hinkhe mungsa yapri naharjakya. A salno rwgwi chwng joto buphang kaio, photo rok simi tisalaio tei media rogo phunukjago, phiya a buphangno banchrina bagwi mungsa uansukya. Bisi bachi sal romwino Kailashahar College o World Environment sal palaijagwi tongo. Bisi brumno o salo kaichi buphang bwsa o college o kaijago hinkhe thangnai bisi bachi salo o college o kaiba ra buphang tongna nangmani. Tang salo World Environment ni salno palaina bagwi Kailashahar Ramkrishna College o thangwi omo hai kokno saka hasteni sikla thwngbedoni montri Tinku Rai. A salo montrino karibo manjakha college ni principal Doctor Pinaki Das, Kailashahar Municipal Council ni Vice Chairman Nitish De tei college ni kwcham phwrwngnai Amrit Bhattacharjee. বৃক্ষ তো লাগাই, কিন্তু বৃক্ষ বাঁচানোর কোনো অনুষ্ঠান থাকে না। অর্থাৎ যে কাজটা করি, সেটা বাস্তবে কি করে রূপান্তরিত হবে, তার কোনো পরিকল্পনা আমরা গ্রহণ করি না। এটা হচ্ছে সবচেয়ে বড় যে প্রবলেম যেখানে দাঁড়িয়েছে। আজ 50 বছর পূর্তি হয়েছে বিশ্ব পরিবেশ দিবস, গোটা দেশবাসী, গোটা বিশ্ববাসী মানাচ্ছে। আমরাও কোনো জায়গায় পিছিয়ে নেই। আজকে হয়তো কলেজের ভিতরে আমরা করছি অনুষ্ঠানটা, বাইরেও আবার গিয়ে করবো। এরকম কৈলাসহর কলেজ নয়, ধর্মনগর college, university, hospital, municipality সবাই, এমনকি আমাদের পলিটিক্যাল পার্টিগুলো প্রত্যেক বছর এই মাসটা, পুরো মাসটাই বৃক্ষরোপণ অনুষ্ঠান করে থাকে। আমরা যদি 50 বছর থেকে এই কলেজটা প্রায় 75 বছর পূর্তি হতে চলছে, আমরা এই কলেজটার বয়স যদি দেখি আর 50 বছর ধরে যে অনুষ্ঠানটা হয়, প্রত্যেক বছর যদি 10টা করে গাছ লাগিয়ে থাকি, তাহলে 500 গাছ থাকার কথা ছিল। গাছ কিন্তু সেখানে নেই, কারণ গাছ নেই এর জন্য গাছ বাঁচানোর কোনো সংকল্প থাকে না। অর্থাৎ আমরা শুধু অনুষ্ঠানটা করি, অর্থাৎ লোক দেখবে, পত্রিকায় আসবে, মিডিয়ায় আসবে, সেই অনুষ্ঠানটা করি। গাছ বাঁচানোর যে সংকল্প হওয়া চাই, সেটা আমরা করি না, তার জন্য আজকে এই অবস্থান আমরা দাঁড়িয়েছি। A salo manjaknai nogorairok buphang tei habani nangkukma kokrokno sawi khwnarikha. Buphang kaikhe simi wngya, amorokno banchriwi tonina nangnai habani bagwi. Bureau Report, Kokkhorang.